Despues di a kombersá ku bo konsehero di hipoteka e siguiente pasonan ta. Pa renobá bo kas nos lo mester un presupuesto pa e trabounan ku lo wòrdu hasí. Apliká pa rifinansiá e préstamo di hipoteka na Aruba Bank. Despues ku e aplikashon a wòrdu aprobá i si ta nesesario, lo mester ahustá e seguronan di bida, kandela i aksidente personal. Ora ku nos tin tur e aprobashonnan, nos lo traha un sita pa firma e akuerdo di préstamo di Aruba Bank i ta dependé si lo mester pasa notario pa firma e akto di hipoteka. E suma pa e promé fase di konstrukshon lo wòrdu depositá riba bo kuenta di banko. Tuma kontakto ku inspektor na final di e promé fase pa e por kontrolá e trabou i informá banko pa hasi e pago di e siguiente fase. E proseso aki lo kontinuá te ku yega e fase final. Si bo tin kualkier otro pregunta por tuma kontakto ku bo konsehero di hipoteka. Nos ta warda bo!